Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн байтанча, гочдархо Хатаев Хьусайн вина 1958-чу шарахь Теркйистехь. Школера ваьллачул тӀаьхьа цо дешна Соьлжа-ГӀаларчу пачхьалкхан университетан филологин факультетехь. Дешаран системехь дуккха а шерашкахь къахьегна ву Сатуев. Нохчийн байтанча хилла ца Ӏаш, гочдархо а цхьаьна ву Хьусайн. Цо нохчийн матте гочйина Пушкина а, Шекспира а, Чуковскин, Крыловн а, иштта шен хенахь гоьбевлла хиллачу кхечу поэтийн байташ. Сатуев бахьанехь нохчийн маттахь екайолаелла сийлахьчу оьрсийн поэта Пушкин Александран «Евгений Онегин» цӀе йолу роман. Цо 5-6 шарахь бина и кхоллараллин болх 100 шарахь цкъа хила тарлуш мехала а, маьӀне а хилам бу аьлла дӀакхайкхийра Нохчийчохь дика вевзаш волчу яздархочо, журналиста Ахмадов Мусас. Сатуевн накъосташа билгалдаккхарехь, цуьнан кхоллараллин шатайпа хатӀ лара догӀу. Цуьнан байтех кхета атта хилар а, байталлин бакъонаш ларъеш, массо а аз, дешдакъа шен-шен меттахь дӀа а нисдеш, ойлане а воккхуш, кӀорге а йолуш, цо исбаьхьаллин ойланаш елхайо. Теша лаьа дешархоша, ненан матте шовкъ-марзо йолчу бахархоша, бераллехь туьйранах санна Ӏеха а луш, нохчийн меттан таронех там а, хьаам а хуьлуш, Хьусайна гочйина Шекспир Вильяман «Гьамлет» монологе а, иштта цо язйинчу «КъинтӀера ялалахь», «Сан са ду бӀаьрзделла», иштта кхийолчу байташка ладогӀар ду аьлла. Пушкин Александр Сергеевич. «Дахаран ворда». Ворда едда, йоьду атта, хала хиларх цу тӀехь ва. ВогӀу, восса доцуш латта, сира зама, говрийн да. Ткъа вай Ӏуьйкъехь довлу новкъа, ворда хахка лаам де. Вайх яц мало, Ӏойла ховха, вай мохь бетта, лалла же. Амма делкъехь дац вай маса, ловза даьхна буьйда вай, ор а, барз а, еха аса, вай мохь бетта, собар хӀай. Ша ма-ярра йогӀу ворда, сарле цунах доьлла схьа. Вай а догӀу тоха корта, хено лоьхкуш говраш дӀа. КъинтӀера ялалахь, вери, даздарна ас болар шери, хиларна со хьуна генахь, ахь орцах воьхучу хенахь. Ца хутту со дийца лайнарг, со хенан буьйнахь ю тайнарг, Ӏожалло шел бийриг кийра, вон эшош го боцург хийра. Шира бели хийла кхаъ лаам, бац дагна я тема, я хьаам. Цхьа ойла тӀех марса юйла, цо дог сан хьо йолчу кхуьйла. Блок Александр. «Мохо схьадалийра гӀоргӀа». Мохо схьадалийра гӀоргӀа, бӀаьстенан эшара зов, цхьанхьара сан сирла кӀорга, къегира дуьненан тхов. Ткъа оцу серсинчу меттехь Ӏайдарцаш нуьцкъала тирси, йогӀучу бӀаьстенан бертехь седарчий кхаа гӀенаш кхирсти. Цхьа гӀийла бодане кӀорга дилхира бо-мерзаш сан, мохо схьаялийра гӀоргӀа, аз долу и эшарш хьан. «Гьамлета» монолог. Уильям Шекспир, «Гьамлет», акт 3, сцена 1. Хила я ца хила? И ма ду хаттар. ДогӀий те баланаш тӀелаьцна ваха? Я догӀу хӀорд эшош бохаме баха, уьш летта кочара ца хиларх атта? уьйр хадо, вала, вицвала, бохуш тӀаьхьара и дега лазамаш билггал, ва дегӀа эшамаш цхьа эзар хилла. И яц тов сатесна Ӏалашо, вала, гуш гӀенаш виса, жоп дала хала. ХӀу дуьхьал тосур те синхаам боцуш, Ӏожаллин гӀан схьагуш чам лаьтта белла. Ткъа цо бо и къастам, оьмар йо еха вай ловчу талорийн хан царна елла. Хьан ловра биллина цатамаш хьола, харцонаш гӀеланчийн куӀана дола, Ӏовжавар безам шен ца лаьрра меха, тӀаьжгенаш кхелхона, хьаькамийн сетташ яхь йоцчу нехан цхьа вон бага етташ. Кхачалуш хилча кхан дерриг а вайга шаьлтанца. Хьан ала текхора гӀийла, дахара мохь къарш деш халонца хийла, и къайле Ӏожалле ца хилча гӀайгӀа. Кхерам а цу мехка юхавар доцу. Цу тайпа шеконаш вай лаг ма лоцу, тӀедерзош девзаш дерг хоьтуьйтуш дика, ца магош ца девзарг кхин леха дига. Иштта вай кӀиллойдо ойлано маца, доьналла маргӀаллуш шех зезаг хилла, ткъа хьекъал къарделла кхетамах тилла. Иштта дов дагахь дерш нуьцкъала цхьацца, юьхьанца кхиамаш хьехийнарш тоьлла, дӀатоьттуш кхочушдан дола ца доьлла. Тоьар ду, Офелий, сан нимфа тайна, далха де сан къинош, доӀа деш айхьа. Байрон Джордж Гордон. Сан са ду бӀаьрзаделла. Сан са ду бӀаьрзаделла, илланча говза, хазийта ахь суна инзаре аз. Схьаэцна сан хьайн пондар, пӀелг тесна ховха, дӀайоккхуш сан дагна мел йина вас. Ткъа елахь сан дагца цхьа йовхо хьуна, цу озо дендийр ду дахарна и. Ткъа Дала дисинехь хи бӀаьргех суна, хьо дур и, йоцуш дуьхьало кхин. Хазийта ахь илли акха дера, бӀаьрзаделла сатеда ницкъ болуш хӀай. Со доггах велхаве, валале хьера, со кхоьру эккхарна вазне кхин сай. Ца хеда баланаш лайна ша хийла, цӀий тетта кӀадделла миска сан дог. Ткъа кхоллам ца соцуш, баланаш кхийла, дог дага, зил герга бӀаьрзаделла сан. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн поэтах, гочдархочух Хатаев Хьусайнах лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шайна тайнехь, дӀасаяржае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу тхан подкастехь. Цу тӀехь ас дерзадо, Ӏодика йойла, марша Ӏойла.